samo jedan bocketo. Zdravo! Ja sam Fifi, ne zaboravi me i dobrodošli u moj vrt. Pozvala sam cijelo društvo na večeru danas. I sve je spremno osim jedne stvari. Večere. Moja rajčica u vrtu je zrela i prevelika da je uberem. Jer ako padne, sigurno će se zgnječiti. Bumbu mi je obećao doći pomoći. Spori! Danas je dan za opuštanje, a ne za neku galamu. To nije nikakva galama. To je moja glazba. Postoji vrijeme i mjesto za note. A ovo nije ni jedno od toga. Jasno? Samo poslušaj. Prekrasna je. To nije prekrasno. To je moj rođak Bocketo. Što on radi ovdje? Bocko! Joj, što da mu kažem, Bocko? Recimo da me nema. Samo ga se riješi, Spori. Ha, Spori! Gdje je moj divni rođak? Zdravo, Bocketo. Bocko mi je rekao da ti kažem da ga nema. Reci mu da imam odlične vijesti. Odlučio sam živjeti ovdje u cvjetnom vrtu. Bićemo susjedi. Što? Moramo ubrati rajčicu prije nego padne na zemlju. Znam, Bumbo. Idemo pitati Vebi ima li ona kakvu ideju. Zašto bi Bocketo želio živjeti u cvjetnom vrtu? Zato jer je... Ne! Zato jer nešto sigurno smišlja. A ja ću saznati što to smišlja. Moja draga lijepa. To je bilo prekrasno. Molim te, nemoj prestati. Prekrasna glazba za prekrasan cvjetić. Ali moram prestati. Preslab sam od gladi da sviram još neku notu. Jadničak mali, donijet ću ti malo hrane. Preljubazna si. A znači to je njegova mala igra, ha? Eto vidiš, Vebi, zbilja trebam tvoju pomoć. Da bi uhvatila tako veliku rajčicu, trebat ćeš moju posebnu super čvrstu mrežu. Hvala ti, Vebi. Čujete li tu krasnu glazbu? Da, idemo vidjeti odakle dolazi. Bocketo, nemoj prestati. Žao mi je, dame, ali preslab sam za sviranje. Znate, nisam ništa jeo danima. Izvoli. Kako ljubazno od vas. Ti si jako poseban cvjetić. Zdravo svima. Zdravo, Bocketo. Jesi li to ti svirao tu divnu glazbu? A tko drugi? Bi li možda mogao svirati večeras na moje večeri? Svi ćemo biti tamo. A ješćemo Fifinu ogromnu rajčicu. Rajčicu? Biće mi neopisivo zadovoljstvo. Fifi, ne zaboravi me. Šarenih mi prugica. Svi misle da je moj rođak predivan. Ali ja znam njegovu igru. Spori! Oprosti, šefe. Ne, samo sviraj, moj Spori, prijatelju. Ta tvoja truba će mi pomoći da se riješim Bocketa. Bocko, moj predivni rođak, napokon, sačuvaj to za društvo. Ja sam vidio kakvu igru igraš. To je moj vrt.
Ja sam prvi došao. Pa zašto onda ne odzujiš daleko, ti napasti dosadna? Što? Neću otići ni zbog koga. Pogotovo ne zbog tebe, šašavi Bocko. Ha! Onda te izazivam. Ti sa svojom gitarom, a ja sa svojom trubom. Tko bude bolji svirač, taj ostaje. Gubitnik odlazi iz cvjetnog vrta zauvijek. Prihvaćam tvoj izazov. Ovo će sigurno poslužiti, Bumbo. Hoću li probati sresti rečicu, Fifi? Okej, Bumbo. Fifi! Fifi! Dođite brzo! Bocko i Bocketo imaju glazbeni dvoboj i gubitnik mora otići iz vrta. Šarenih milončića. Nadam se da si spakirao torbe, Bocko. Bocko uopće nema šanse. Čudim se da Spori nije tu da navija za njega. Hvala. Probaj biti bolji, šašavi Bocko. 1, 2, 3. Nemoguće. Aha! Oj. Ti varaš. Pa, pretpostavljam, bolje da odem. Zašto ne možeš ostati, Bocko? Taj vrt nije dovoljno velik za Bocketa i mene. Doviđenja, moj mali Spori prijatelju. Doviđenja, Bocko. Malo voća za put. Oh, hvala ti. Znamo koliko voliš sendviče od meda. Izvoli. Pita od barovnica. Rođače Bocko, stani! Ti pripadaš ovdje, a ne ja. Ali ti si pobjedio. To je tvoja dom. Ovo su tvoja cvjetni prijatelji. Oni te vole. Zapravo, sviđaš im se. Ja sam onaj koji odlazi. Hej! Kuda nosiš toliko hrane? Hehehe! Ćao! Do sljedećeg puta, rođače Bocko! O, šarenih mi prukica! Drago mi je da nisi otišao, Bocko. Joj. Šašave peteljke. Što bi to moglo biti? Fifi! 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 Rečica je napokon pala! Naravno! Moja rajčica! Dođite, društvo. Vrijeme je za moju večeru. Okej, Spori! Raspali glasno! Bog! I vidimo se uskoro.